Һәм бөгөнгө уйынды һәм STEM бәйгеһен үҙенең йондоҙо менән тамамлап ҡуя Өфөнән Нөктә.ру КВН командаһы. Йәшәгән ти бер батша. Исем булған Батырша, булған уның ҡатыны. Ниндәй ҡатын? Бисәһе! Ҡайҙа һине тотайым, мейештәрҙә тотайым. Мейештәрҙә башҡа ҡыҫма. Былай ҙа бар 9 бала. Өҫтәүенә был ваҡытта маткапитал юҡ табаһа. Ауырҙы ҡара, ашат, күттәре булһын таҙа. Өс өлкән улың хатта батша була алмай бында. Путин түгел мин һиңә. Бәхетемде бирмәҫкә. Улдарыма шуға күрә. Хо, бәхет тигәс йүгерә. Бәхет тип әйтең, атай. Маңҡаң кипмәгән малай. Оло улым Фәйзрахман, таптыҡ һине урмандан. Урта улым Абдрахман, килеп сыҡтың һин ҡайҙан? Мөһим түгел ул ҡайҙан, иң мөһиме мосолман. Кесе улым, кил әле, һиңә исем юҡ әле. Муртаза булһын. Плагиат. Радик булһын. Химикат. Рудольф булһын, кис етһә, ул да аҡласин кейә. Исемем булһын Мостай. Хәҙер ул модный былай. Ай, ярай. Оло улым Фәйзрахман, урта улым Абдрахман, кесе улым Мостай. Тфу, кем улай исем уйлай. Тыңлағыҙ минең һүҙем. Бөтөгөҙ, ҡысый һүҙем. Теләк юҡ кредит түләргә, ваҡыт етте үлергә. Сиратлап уҡ атығыҙ, әргәнән ҡыҙ табығыҙ. Кем иң матур ҡыҙ таба, бәхет шуныҡы була. Фәйзрахман йыйҙы көсөн, булдырғы финал өсөн. Туҡта, кәрәкмәй. Бына шулай булды бәлә. Оло улы, Нурбәлә. Бахыр Абдрахман улы, аяҡҡа тейҙе уғы. Ҡасты ысын атайға, бөтә өмөт Мостайға. Исем нисек? Һылыуҡай. Минең исем Алтынай. Минең өсөн раздолбай. Башҡа бармағым булмай. Һин минең кәләш хәҙер. Үбешергә мин әҙер. Нишләп һин ундай сибәр? Ә һин яулыҡты күтәр. Нишләп һин ундай сибәр? Өҫтәүенә һин иҫәр. Ярай, бер-ике һүҙ әйтештек, ыштандарҙы сисештек. Әтәш, һин Рудольф мәллә? Хатта трусик күренә. Юҡ, мин Мостай, ябай малай. Алдайһыңдыр, буғай. Ябай малай һәм Мостай бер һөйләмдә осрамай. Шуға күрә һин, малай, ҡайтып кит, давай, давай. Ярай, ярай. Элвин Грей алыр микән, лейблға яҙыр микән? Ошондай матур егетте ирендән үбер бит. Ябай малай ижады ауыҙға кереп алды. Ярар, туҡтап тор, Мостай. Былай итмәсә булмай. Мине кәләшкә алам, исмаһам ашап алам. А то бывшим Наиль ашатманы, яратманы, эргәһенә ятҡырманы, тик шешәһен ҡосаҡланы. Яңыраҡ булды сольник, һаман эсә рассольник. Шунан мине ташланы, миңә ер бағышланы. Миндә ер килә белге. Ах, инәндем! Ярай, аңланым. Мин ул йырҙы тыңланым. Ә минекен тыңламаны. Ниндәй? Әйҙә, йырла, әйҙә. Һыуыҡта ирендәрем кибә, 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 кибә. Йылмайһаң йыртыла ул. Ниңә, ниңә, ниңә? Әйҙә һуң, кил һуң миңә, еүешләтеп бирәм, шапылдатып үрәм, лосиндарҙы сисәм. Сисмә, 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 сисмә. Ай-һай, ай-һай, Мостай, эште оҙаҡҡа һуҙмай. Күрәм буласаҡ батша, ейән эшләп маташа. Хәҙер күңелем тыныс, ейән булыр. Ҡурҡыныс. Батша минең атайым? Юҡ, юҡ, атай, һин бутайың. Бутайың. Бер нәмә лә бутамай. Бер ҙә тыу яҙаҡламай. Ул туйҙа нимә була? Йәне Мостай, йырла. Була бала, горшок тула, ҡушҡа алла, туйҙа була, өйҙә илап, ҡунаҡ тула, Хисмәтулла, бутҡа һала, ашап ала, тағы һала, сәйҙе балап, яһай ала, ҡулы тала, тауыҡ сала, сала һала, туғыҙ тула, килә мулла, уҡый һала, никах була, хәй була ла, ҡана, ҡана, бөтә һауа, һауа тула. Молодец. Ә кем һине яратҡан артист? Һин мине йәлләмәйһең шикелле. Үтәшев Хөрмәтулла Хайбулла, на, на, на. Эй, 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 эй. Да, да. Килен, кил әле бында. Кил, кил. Булаң ниндәй ырыуҙан? Бөрйәндәрҙән мин булам. Ниндәй һыуҙар эсәһең? Ағиҙелде кисәмен. Кем балаһы һин булаң? Илгиздең өлкән ҡыҙы. Короче, Башҡортостанда артистарына ла рифма ҡалдырыр кәрәк, мин шуға рифма алып килеп торған. Илгиздең өлкән ҡыҙы. Уят! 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 Был нимә, биллеме әллә? Был минең әсәй, Ләлә. Оят сәхнәлә егет йөрөргә лосин кейеп. Бөйөк кешеләр генә лосиндарҙа һикерә. Әйткәндә. Әйткәндәй, бына шуға I love you, Хөрмәтулла. Йәнә Мостай кил әле. Киленем ҡайҙа әле? Бына бит. Һо. Ҡәйнәм, минең исем Алтынай. Минән уңған килен булмай. Туҡтап тор әле, Алтынай. Нишләп тауышың шулай? Ике сәтәкәй бармаҡ танауҙа торған һымаҡ. Миңә уңыш йылмайҙы. Эшләһәм маникюрҙы, түләмәҫмен унауға, ә түләрмен туғыҙға. Аҡсаның ун проценты минең кеҫәлә ҡалды. Ҡалай, ҡалай, бөгөнмө? Күренәһең бик ирмәк. Әйткәндәй, ҡайҙа күкрәк? Булһам да мин күкрәкһеҙ, иҙән йыуам, сетрәкһеҙ. Айболин. Әгәр һин мине үпһәң, мин егеткә әйләнәм. Исемең нисек, малай? Минең исем Алтынай. Алтынай бит борондан ҡыҙҙар исеме булған. Бөтәһе лә шулай уйлай. Ҡыҙҙар тиеп был буғай. Әммә ләкин ыштанда былай бер нәмәкәй шылтырай. Мин улай шаяртмайым. Ярар, туҡтатма. Ыштанда асҡыс ҡына. Ҡотҡарҙың һин сихырҙан. Башҡа ҡыҙыҡай булмам. Файзрахман һәм Абдрахман бисә эҙләйҙәр һаман. Батша менән ҡатыны яңы тормош, яҡшы тормош татыны. Ә Мостай ҡайғырманы, яңы кәләште тапты. Кәрәкмәй уға бәхет. Ғаиләлә икән ысын бәхет. Яҡшы сәм булды былай. Нөктәру һәм Алтынай. Ярар. Асҡысты һеҙгә ҡалдырам. Хушығыҙ, минең миссиям тамам. Ә был нимәнән асҡыс ул? Асҡыс, һандыҡ. Ә, был һандыҡта 100 000 ята. Эй, мә, мә. Мин аңланым шикелле. Беләһеңме нимә унда? Был һандыҡта беҙҙең Нөктәру командаһының КВН тарихы. Һәм беләһеңме ул нимәне аңлата? Нимәне? Беҙгә КВН-дан китергә ваҡыт етте. Эйе, егеттәр. Эйе. Һеҙ барыһын да дөрөҫ аңланығыҙ. Бәлки, беҙҙең тарихыбыҙҙа еңеүҙәр күп түгелдер. Ләкин һәр кешенең йөрәгендә ниндәйҙер өлөшөн ҡалдырҙыҡ тип өмөтләнәбеҙ. Егеттәр, әйҙә, бергәләп. Көт, көт! Азамат, һин был асҡысты ташлайым тип, дөрөҫ эшләйем тип уйлайым. Егеттәр, беҙ уйнай башлағанда, беҙ Фидан Кәкресүкеш, Марсель Бытбылдыҡ, Аллаһ һаҡлаһын, Азат һәм Айдар дәрвиштәргә ҡаршы уйнаныҡ. Эйе. Ә хәҙер беҙ юниоркала мөхәррир булып, унда балаларҙы тәрбиәләнек, хәҙер шул балалар беҙгә ҡаршы сығыш яһай. Беҙгә лә урынды ҡалдырырға тура килә йәш быуынға. Ҡара әле, Азамат. Ә бына өләсәйҙәр һандыҡта хазиналар байрамдарҙа сығаралар бит. Ну, беҙ ҙә шулай итәйек. Эйе. Фидан Мухтарович. Ә һинең отчествоң ҡайҙан беләһең ул? Әллә ҡайҙандыр килеп сыҡты. Фидан Мухтарович, әгәр ҙә ысын кәрәк булһаҡ, һандыҡ гел әҙер. Гитара уйнай башланы, гитара. 5 йыл буйы Абдрахманов Әлгиз, Дәүләт Сүрин Айнур, Баймыр Диниҙе һәм Мөхәммәтйәнов Азамат. Бәлки китергә ваҡыттыр. Аңғырабыҙ тағы бар донъяға. Аңғырабыҙ тағы. Беҙҙе онотмағыҙ, беҙҙе онотмағыҙ. Республика Башҡорт лицей интернатынан Нөктә. Нөктә. Өфөнән Нөктә рок-бенд командаһы. Алҡыштар. Шулай итеп барлыҡ